ngasi khadang ji de ai khadang na te awai ba khadang de do si khadang de kana na ngang im no khangtre nganga gi nong ma umai bi igal ma je marum ko om bai tar laibak makha da rum ko be yen bi amana urama tam ji da yen bi du na ma ki yirum ne khallaga ma na chenjala puchalaga yerum mayam lai marak tu da thamma aduga mahak na punna kole aduga yerum sing du zo macha loina ole yonaw loina ole adumai tawraga umai bi du zo macha ole ba umai bi oina dum ola la e makti yerum do umai bi gi marum oi banina aduna mahak se umai bi do maya marak ta dum tella lai ra yenaw gi tayapta adum yenaw gi tayapta pi khonge yenaw gi tayapta khotlaga sare yenaw gi tayapta ching kai loina sa dana khota tawre aduga mahak na ju khanjare mahak se yenaw amane na mahang na inkhalak pa horok pa matam na matu ka horok pa matam ko pai ba ka horam eba pai ba masa ani omla pra khapaga aduga do pai de da tat eba mahang na khanje ba ai gi ichinaw mayam si ju pai ba ngam de aduna ai ju ki su pai ba ngam moi pai ba je oitho aroi ai gi isa manung da paining ba fawraga so pai ba ki su ngam moi mahang no khona ba to khaga ye na mai mong da adumai na dum lai re aduga nongma nonglai nuksit ba numit amajida umai bi ni ra nong thakta hai hundana sana dana khotana man ungdana khota tawje hajiki umai bi macha yenaw gi marakta leibda adudu no ure ura kai ma mathakti yenga ka haiba ko mama a mathakta pai karam jibano mahang yam wangna pai akhoi si makha da leije kamaina no ibema asiji ne umai bi haije mahak se akhoi gi chekla oiriba punsi si gi khwai dagi achouba khwai dagi shakti leiba chekla amane mahak sidi ningthogum bane isam samna harda mahak ka khoda lamba tawbanga moi kaido nungda mahaka khoida lamba tawge khaluno akhoi di ishwarna mana makha de khatang depend tawraga charo thao haina tamba amne akhoi di mahaki pangal thongna ado piramte haiba ado umai macha du umai mathak tu di yenge ba ishwar bungo aju mathang di ko sumaina umai bigi mapokse puan bi ko haina khatanga manung huchalaga khanjalaga ta salo ko wari je kumra manunga phajaba meaning phajaba point mayam mem yawne haji isam samna haraje akhoi ne haji season iba phone thaliba blub tongiba gari मियोय बना ता पुथ्रो पंगातने अखोय गुम मियोय बंगातने नंगना हजि चापचाने यंगजरेबा पुलिस ऑफिसर एमसीएस ऑफिसर डॉक्टर इंजीनियरिंग मखोय जो अखोय दंगना चप मनना मियोय बा मो ओइना पुरो पंगातने नंगी बिग फैन ओइजरेबा स्पोर्ट प्लेयर मखोय लोइना मक्सु मियोय बंगातने नंगुंबा अखोय गुंबा अखोय जे पोलपा मतमदा उमाय बिगुम इगलगुम पोगले अदुबो अखोयना लैरिबा मफम दुगे मतुगिना अखोय वाखनसिददि yenaw machagum yengumna khalaleb karige makhoina ngammaga nangna kaidogo ingamoi doi makhoiga nanga khetnarise karino kaimta khetnaba natte sukna tangi khalliba wakhal do adu tangni khetnaba mahakna ngamgani ana khanba nakhoina ngamoy ana khanba sile tang